Чӑнах та, мӗнешкел пысӑк телей ҫӗр ҫинче анне пурри. Кӑмӑллӑ, сӑпайлӑ, пӑрчӑкан пек вӑр-варскер, вӑл кирек ӑҫта та хӑйӗн ӗҫченлӗхӗпе палӑрса тӑрать. Шупашкарти пӗрремӗш клиника больницин тухтӑрӗ Ольга Петрова сумлӑ наградӑсене пӗрре мар тивӗҫнӗ. Ҫӗр ҫинче чи хакли ҫемье тесе шутлать вӑл. Петровсем патӗнче пирӗн корреспондент Олеся Русакова пулса курчӗ. Петровсем 25 ҫул пӗрле пурӑнаҫҫӗ. Кӑҫал кӗмӗл туй кӗрлеттернӗ. Иккӗшӗ те тухтӑр. Шупашкарти пӗрремӗш клиника больницинче ӗҫлеҫҫӗ. Туслӑ ҫемьере пилӗк ача, икӗ ывӑлпа виҫӗ хӗр ҫитӗнет. Тӑванлӑха упрассине мала хураҫҫӗ Петровсем. Ку йӑла ӑруран ӑрӑва тӑсӑлать. Пирӗн хамран та пулнӑ нумай ача. Эпир улттӑн. Ман пилӗк брат, эп пӗччен, пӗр йӑмӑк. И мӗнле каламалла? Ну, ун пек шутламан, что ун чухлӗ пулать. Ну, мӗнле каламалла, раз пулнӑ, пурне те ҫуратнӑ. Ҫемьере чи кирли мӗн тесе шутлатӑр? Пӗр-пӗрне пулӑшса тӑни. Вот самое кирли вӑл, потому мӗнле каламалла. Ӗҫсене уйрӑмалла мар. Арҫын ӗҫӗ, хӗрарӑм ӗҫӗ. Вот ҫав та кирлӗ вӑл. Ну, юрату мӗне тоже кирлӗ. Пӗр-пӗрне мӗн туса тӑмалла, поддержка памалла пӗрмай. Петровсен ачисем ашшӗ-амӑшӗ пекех хастар. Аслисем кӗҫӗннисене уроксем тума пулӑшаҫҫӗ, кил-тӗрӗшри ӗҫсене пӗрле пурнӑҫлаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне спортра та маттур. Кил вучахне упракана май пур таран пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Хӑйӗн самый хаклӑ ҫын пирӗн килте анне. Эп ачасене те калап, мана хисеплеместӗр. Ну, аннене яланах юратса, яланах хисеплесе, итлесе тӑмалла тесе кашни кун калатӑп. Петровсен ҫемйи ыркӑмӑллӑхпа, пуҫарулӑхпа палӑрать. Ҫулсерен тӗрлӗ конкурса хутшӑнать. Пӗрре мар малти вырӑнсене йышӑннӑ. Иртнӗ ҫул вӗсене республика Пуҫлӑхӗ Ашшӗ-амӑшӗн мухтавӗ орден-медальпе чысланӑ. Петровсем ҫакӑнпа лӑпланса ларасшӑн мар. Малашне те тӗрлӗ конкурссене хутшӑнасшӑн. Пӗрле пулсан мӗн пур йывӑрлӑха ҫӗнтерме пулать теҫҫӗ вӗсем. Олеся Русакова, Андрей Шоклев, Республика.